Jesus ngolu ni tondingku. Jesus ngolu ni, satu, dua, tolu. Jesus ngolu ni tondingku. Ho do haporusangki. Goni olat ma diringku, ro di nasa langkatki. Ya Bapa kami yang bertakhta di dalam kerajaan surga, puji syukur dan terima kasih kami sampaikan kepada-Mu Tuhan, di mana Engkau masih memberikan kami napas kehidupan, kesehatan, sehingga kami dapat melewati hari kami sepanjang hari ini, Tuhan, dengan penuh tanpa kekurangan. Ya Tuhan, pada sore hari ini, Tuhan, Engkau tahu di mana kami keluarga besar Ompung Gimba, Tuhan, berkumpul untuk yang terakhir kali kepada abang kami di sini, Tuhan. Hadirlah Engkau, Tuhan, kepada kami, Tuhan, agar segala rangkaian acara kami, Tuhan, untuk terakhir kali untuk penghormatan buat abang kami berjalan dengan baik. Ya Tuhan, pada acara selanjutnya nanti, Tuhan, dan esok hari, Tuhan, kami juga bermohon kepada-Mu, berkatilah acara ini, Tuhan, berikanlah hari yang terbaik, hari yang cerah, Tuhan. Agar semua kegiatan rangkaian acara adat terakhir untuk abang kami ini berjalan dengan sesuai kehendak-Mu, Tuhan. Di atasnya, Tuhan, hapus segala dosa dan pelanggaran kami, Tuhan, supaya jalan berkat yang Kau berikan kepada kami. Terpujilah Engkau, Tuhan, sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Jala marguru Ompung Jessica, pudi pudi ma hami, ampuni ma hami, dapot hami ma si dulu, mulia tu Ho, mulia tu Ho, sai Tuhan ma, sai jala Tuhan ma Ho, di siamuna, asa tongtong Ho hami sian musu, di kehidupan Tuhan, di kehidupan Tuhan, di Bapak. Selamat jalan ma di ho, Bapa. Sonang ma ho di lambung ni Tuhan i, di pudium on. Sai anggiat ma tutu tapasupasu hami, dapot pasupasu hami sude pinomparmu. Asa tarida sude na pinangido ni roham saleleng on, ingkon marsada ni roha hami di paninggalonmu on. Selamat jalan ma di ho, Bapakku. Sonang ma ho. Bapa, nunga sonang do, Bapakku. Nunga do rohangku, Bapa. Kabar cerita do, Bapa. Kita bete hami, tapasupasu. Selamat jalan ma ho, Bapa. Selamat tinggal ma hami. Juru-juru ma ho, Bapakku. Bapa, arang do himut hatangku, eh. Alai, i ma sahit ma huhut hami tu mula sorong do hudingku. Loja au. Idia roha sidingku. Tangdo ahu. Tahinos do hulala, Bapa. Tu sorong ma tonang apala otik. Loja ma lihu. Molo dison on saksu tu Tarutung. Hape na ina ma hape bobana tu so ipangkulingi ho ra ge otik. Sonang ma ho Bapa ra. Sai jalo Tuhan ma ho di siamunna. Sahat ma tangiang i Bapa tu hami gellengmu. Tu sada na hami pinomparmu. Da Bapa ra. Selamat jalan ma ho Bapa ra. Selamat tinggal ma di hami Bapa. Selamat jalan ma ya Amang. Senanglah Amang di samping Tuhan Yesus Kristus. Begitu juga kami pinomparmu Amang. Untuk ke depannya semakin lagi lebih bisa seperti yang diinginkan Amang. Begitu juga angka ompu-ompumu, sai horas-horas ma hami terus ya Amang. Selamat jalan sama Amang. Sehat-sehat ya Amang ya. Selamat jalan ma di hamu Amang. Selamat tinggal ma di hami. Sude angka pinomparmu. Sai anggiat ma Amang di pudianmuna on semakin dos rohanami angka na marhahamaranggi, sude angka gellengmu dohot angka pahompumu, sai lam tu sehatna ma Amang di pudianmuna on. Dohononku Amang, sai dibantu Tuhan i ma hamu di tangan siamunna. Selamat jalan ma Amang. Mauliate. Selamat jalan ma di Amang. Selamat tinggal ma di hami. Sai manghorasi ma sahat hami tu sude pomparanmuna Amang. Sai anggiat ma tutu sude angka pomparanmuna gabe siganjang umur. Gabe tung sada na hami sude di joloan on. Di joloan i jolo na Amang, di pudi di pudi Amang. Sahat ma hamu Amang di tangan siamun ni Tuhan i. Boti ma. Sekarang. Oh. Bapakku, bapakku na burju. Bapakku, burju na bapakku maninggalhon hami da Bapa. Tulus ni rohami maninggalhon hami da bapakku na burju. Bapakku, bapakku na burju. Selamat jalan ma di ho da bapakku na burju. Selamat tinggal ma di hami sude pinomparmu. Sonang ma ho da bapakku di siamun ni Tuhanta i. Sahat ma sude poda ni Tuhan i pinomparmu da Bapa. Sahat ma tangiangmi sude tu pahompumi da Bapa. Tangiangkon sude pahompumi da bapakku. Sahat ma i hasea ma sude pahompumi da Bapa. Manghorasi ma sahat hami sude pinomparmu da bapakku na burju. Selamat jalan ma di ho da Bapa. Selamat tinggal ma di hami sude pinomparmu da bapakku. Sonang ma ho di siamun ni Tuhanta i. Jadi Amang, dison au jongjong di jolo ni bangke Amang Helap Siahaan, na mengucapkan selamat jalan terakhir di Amang, selamat tinggal di hami. Na pos do rohanami Amang, na alualuhononmu tu Tuhanmu. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhan sude pinomparmu. Songon i nang angka ompu, sai buriburi ma godangmon. Angka jolma na hasea ma on na laho pangke ni negaranta on. Tinggal ho ma tu hami di hami sude amang da. Selamat jalan ma di ho amang, selamat tinggal ma di hami. Ndang hami na biasa di ho amang. Ho do na maninggalhon hami. Songon i ma hata sian ahu, helamuna sengkangan, mauliate. Selamat jalan ma di ho amang. Puja do rohangku, Bapa. Lebo ama do baenonku. Amang cerita pajak iba. Alai ndang tartangis ma sude, Bapa. Sahat ma sude tutu tangiangmi di pudianmon. Sian angka dapot pasupasu ma sude angka ianakhonmu, Bapa. Selamat jalan ma di ho, Bapa, ya. Sonang ma ho di lambung ni Tuhanta i. Boti ma. Selamat ma di ho, Bapa. Ndang adong be lebaran i, pampuit ma di hari Minggu, Bapa. Setiap dunia aku, Bapa, kali sama mengingat, Bapa. Selamat jalan ma di ho, Bapa. Jadi jalan Tuhan di bawah di siang undangan di Bapa. Selamat jalan ma di ho, Bapakku. Pung, datang aku dari mana, Pung? Sekarang udah nggak ada lagi, Pung. Selamat jalan untuk Opung ya, Pung. Semoga tenang di sisi Tuhan. Datang kami semua di sini, Pung. Opung lihatlah kami ya, Pung. Selamat jalan lah buat Opung ya. Opung, selamat jalan buat Opung Dapo. Nunga datang kami di sini semua, Opung, cucumu. Senanglah Opung di surga sana sama Bapak Tuhan Yesus ya, Opung. ma punguanku, salangku. Selamat tinggal ma i, Ompung. Songon Ompung, Ompung, mangkorasi ma selalu, Ompung, sude pinompar. Selamat jalan ma di ho, Ompung. Selamat tinggal ma di hami. Mangkorasi ma selalu tu hami, hami sude pinomparmuna, Ompung. Siapa? Siapa lah? Orang si Rido. Rido, Rido. Selamat jalan. Sonang ma usiamu ni, Debata, Ompung. Ima sinampu. Selamat jalan ya, Ompung Doli. Semoga Ompung Doli diterima di tangan kanan Tuhan. Selamat jalan ya, Ompung Doliku. Menangis sama-sama Yesus ya, Ompung. Udah nuduh lagi kawanku buat PC. Nggak ada lagi yang bisa buat bantuin Pak Rengel, Ompung. Banyak kenangan, Ompung. Ompung cepet banget pergi, janji Ompung kemana? Kita bakalan sama-sama terus kan, Ompung. Biarlah aku, Pung. Ayo, sini, Ompung. Tenang aja, Ompung, di surga di sana. Angel nggak bakalan lupain semua kenangan kita, Ompung. Udah, ngomong. Ngomongnya. Ompung Doli, panggil Ompung Dolinya. Ompung Doli, na burju, haburjuonmi ito ndang boi hulupaon. On ma hami do boi ro ito, alani keadaan do angka kondisi ito. Molo adong ma sala nami ito, mangido maaf ma hami. Sehat ma angka sude beremon dohot sude angka pinomparmu ito. Dibaen Tuhan ma ho di siamunna ale ito, ate ito, mauliate ma. Borhat ma hami lambung ni Tuhan ma ito. Huingat pe sahatmu. Pontianak, anggo mate simatuamu, paboa tu ahu da ito. Hape menyusul hami saonari. Selamat jalan bamu da ito. Sehat hanami pudium da ito. Sai lambung ni Tuhan ma hamu da tene boto. Sonang ma hamu boto. Selamat jalan tulang. Lae ma ho mambani laemu da boto. Selamat jalan bamu da boto. Sonang ma hami lambung ni Jesus. Nunga jok hami keluarga besarmu. Di naung pinaholi Tuhanta umurmu di ganjang ni tulang. Molo hami nian bernapas di hami, ingkon borhat da tulang. Alana ruhut tangkas tusi hami tulang. Jadi rohangku ia tulang. Ganjang hian do umurmu. Asa boi manuturi hami. Mamodai hami saluhutna ianakhonmu. Lumobi ma keluarga besar ni bapa ni ompunta, Ompu Jimba i. Alani tulang, pos do rohanami tu Tuhan i, mangadia pe hudokkon hami, anggo dagingmon do, ndang na diboto be. Alai hata ni natuatua do tulang, marpahala do jolma na mangolu, marsahala do anggo na monding. Tu sahalami do na hujohon hami, di naung pinaholi Tuhanta umurmu di ganjang i. Alani tulang di pudianmu, saluhutna hami pomparanmu, manang keluarga besar, tung maninggalhon tua ho, maninggalhon las ni roha ho. Di hami saluhutna, asa dapot na niluluan, taida na niolahan tu angka tingki na mangihut on. Siganjang umur on nantulang on, asa boi padimundimun saluhutna pomparanna i tu angka tingki na mangihut on tulang. Alani songon i hatanami, ditolopi Tuhanta pangidoannami on tu sahalami, tung dipasupasu Tuhanta hami saluhutna. Lumobi ma pomparanmu tu angka tingki na mangihut on. Asa tung boi dipadimundimun nantulang on saur dohot satahi on tu joloan ni ari on, mangalului na denggan pasidingkon na hurang i tu angka tingki na mangihut on. Tulang, jolo ni jolo ma ho, podini ma hami saluhutna, tinggalhon ma tu hami, lumobi ma di hami saluhutna keluarga besar ni pomparan ni ompunta Ompu Jimba i. Songon i ma suarangku, lumobi ma tu tulang nuaeng pinasahat, lumobi ma tusi dope adong dope. Sian tolu boru ho mate, sian media sosial do tulang. Holan hubuka media sosial, tarbibingku ma hata ni paribanku, selamat jalan ho ma baen na hubereng. Hape tulangku, hutelepon ma tu laengku. Patangkashon, toho do mate tulangku. I do inna. Hape ro muse telepon ni nantulang. Ditelepon muse ahu di video langsung, siaran langsung. Hape toho do tulangku. Hatangku, ingkon laho do ahu, ula songon dia pe ingkon laho. Adong pe pahompu marsahit di rumah sakit, hutinggalhon do. Asal ma hubereng, dos do manai ma tungkot. Ahu ma laho mamereng tulang i. Ale tulang. Nga malum be sahitmi. Aha na itaonmi selama on nga malum be. Ndang adong be sitaronmu. Alani las ni roha ni Tuhan. Alani holong ni roha ni Tuhan do tu tulang. Dialap tulang. Ise jolma na di portibi on, Tuhan do manentuhon hosana ngoluna. Andigan ho dialap, anggo siap. Ale tulang, yakin do ahu. Dijalo Tuhan do tulang di sebelah kananna. Songon nidok firman Tuhan, siapa yang percaya sama saya, dia akan duduk di sebelah kanan saya. Yakin au tulang. Selama amal ibadah ni tulang selama mangolu di portibi on, dia Tuhan do. Au yakin dan percaya, tulang pasti akan masuk ke sorga dan duduk sebelah tangan Tuhan, sebelah kanannya. Semudah-mudahan ma segala dosa-dosa tulang bisa diampuni oleh Tuhan, baru bisa tulang diangkat ke dalam surga. Selamat jalan ma tulang. Sian hami, au berem. Mewakili ma au berem. Sian Siantar. Na so ro pe angka ibotongku dope angka anggingku, au ma mewakili. Selamat jalan tulang. Sai sehat-sehat ma hami angka berem on, dohot angka laengkon, dohot angka inangbaongkon, dohot angka anggingku sudena. Na ditinggalhonmu terutama tu nantulangku. Sai pargogoi ma nantulang. Ias ma roha ni nantulang manaruhon tulang ni on, na i ma na dijou Tuhan do nantulang. Unang mandele nantulang. Sai tetap semangat. Songon na di gereja pe didokkon, hita pasahat, hita boan ma tangiang tu Debata asa boi dijalo tulang on. Botima, mauliate. Selamat jalan, Ompung. Selamat tinggal, Ompung. Ompung tinggal hami, Ompung on. Sehat-sehatlah hami, Ompung. Selamat jalan ya, Ompung. Selamat tinggal sama kami, Pung. Sehat-sehat ma hita, Ompung. Tinggal ma, Abang, selamat jalan ma untuk abang. Selamat tinggal lah buat kami ya, Bang. Semua nasihatmu, ajaranmu selalu kuingat. Kalau kurimang-rimangi, Bang, sudah banyak perbuatanmu untuk kami. Semua pinomparmu dari Ompung Gimba, mulai dari Ompung Gimba sampai ke bawah. Nggak capek Abang ke sana kemari. Semua ulaon, baik yang di Medan maupun daerah manapun, selesai Abang buat. Termasuk ulaon simatuaku, ro do hamu, Abang, dohot kakak, dohot abang on, tu Tarutung. Terima kasih buat semua, Bang. Tidak bisa kubalas, Bang. Hanya Tuhanlah yang bisa membalas semua, Tuhan, Bang. Aku yakin Abang sekarang sudah senang bersama Bapak di surga, termasuk udamu. Sudah bapakmu sudah berkumpul kalian di sana, Bang. Jadi, itulah buat Abang terakhir. Buat kakak juga, semoga kakak sehat-sehat. Kami yakin dan percaya masalah kerinduan pasti ada, kenangan semua, Kak. Tapi kami mohon dari adikmu, Kak, jangan terlalu sedih, terlalu sedih. Ingat Tuhan. Kakak orang bergereja, paradat. Ikuti itu semua, Kak. Jangan lepas. Kita yakin, Abang ini udah senang. Sudah marnini, sudah marpahompu sian anak, sian boru. Nunga gabe Abang on. Nunga gabe hamu, Kakak. Jadi, kalau kami, biar kompon semua juga, ke depannya mereka jadi gabe lagi, Kakak. Itulah harapan kita, Kak. Jadi buat kami, Kak, buat Kakak juga, sehat-sehat, Kakak, panjang umur, ya. Buat anak-anak kami semua di sini, bersatu hatilah kalian. Ya, ke depannya ingat apa? Jangan biarkan kakak kami ini. Jangan biarkan kakak kami sedih. Hiburlah dia. Hiburlah dia untuk buat keluarga besar Jessica dulu ya. Hibur-hiburlah kakak kami ini dan kami doakan seluruh pinompar Opung Jessica Doli sukses mendapat pekerjaan yang baik. Itu harapan kita. Amin. Jadi itu saja mungkin dari omonganku ke abang kami. Ya. Iya. Dia cemburu anjing ya, Bang. Setelah mengulung, Bang. Ita hidup Quran. Dia naruh dia. Ipan Quran. Naruh Tuhan setahun. Ipan Tuhan. Abang. Di hata parpudion, Abang, hata parsirangan. Selamat jalan ma, Abang. Jadi jalo tu ma tutu di siamunna. Nang kami, Abang. Tong ma, selamat jalan. Sai ganjang ma umur di hami, Abang. Nang pe parjolo, Abang. Tong ma diramoti Tuhan. Parjolo sahali, Abang. Tong po. Di hata parpudion, Abang. Di angka hasalangku. Au martinangi salam mangido. Di hasalangku. Maaf, maaf. Asa tulus ho, Abang. Asa tarjalo ni Tuhan ho. Angka dia dosaku tu Abang, dosaku tu Abang. Marsisalpuhon ma hita. Asa salpu sude, Abang. Di ari sadari on, angka marsuhu. Ipe, Abang, songon i nang sude angka pomparanmuna nangkaningan na martahi hata tu ho, Abang. Manatap martinangi ma tu Debata Jahowa. Asa marbulung tu ginjang ma sude angka pomparanmuna marurat bagas tu tano, mardangka tu ampir ma sude pomparanmuna di pudianmuna mardos ni rohamuna, Abang, da. Itu ho, Abang, guru. Baik, mau bertanya kan. Bona ma tutu ama dohot ina. Toho do tutu, toho pe tanggunganmu, alai anggo pikiranmu pe. Tio ma angka dia na hurang nai. Homos ma ho, mangkobor ma ho, martanian ma ho angka. Anggiat lebo ganjang umur ni angka, asa boi hami tutu angka ro sian pangarantoan, asa ro sian pangarantoan nami tuson angka, alana saleleng hamu do ama, hamu do ina di hami angka pangaranto. Jadi songon i pe angka boru, dohot tu angka holan hape ro, ala mambahen tutu, na tong do tutu, ala otik, sai tuat ma tongtong na mamasumasu ni angka hukuman, dohot hukuman. Anggo adong on do, hata patulus ma, hata pasahat ma, i ma tutu dijalo Tuhan on, di siamuna i. Ba i ma hata parpudionku tu abang da. Selamat jalan, Abang da. Angka termasuk bangga do mamereng ho di tingki ngolum. Boi dipatupa ho sude angka na rencana. Memang godang ho karintangan. Tapi tulus do sude dibaen ho. Songon au pribadi, anggo sai gogok ni angka pengapure babuan lagi tu iku. Ima tu sar, ima tu duduk lagi ko alai alani hatam. Boi ditupa sude. Ima tu bergerak mamereng ho di tingki ngolum. Jadi tarsada pe na laho mulak i au. Dohot anggi, adong do tulang tu au. Terbaru ni koro anggi. Mada-mada ni sambil mamereng. Hami tu toni muro. Dia hama jawab. Pos maro babang setuju ma sude angka bicara. Sehat-sehat hita sude, hita sude. Hape nga ma tingkina. 3 bulan do jangkana na didok ni hape bulan. Dia oke. Sangat terpukul do lala. Jadi ya udahlah. Selamat jalan ma angka. Hami pe na tinggal dison, selamat tinggal ma hami. Jadi angka anak ni. Tar do hau manang na songon dia, ale Debata Tuhan. Godang do hatangku angka marsalpuan manang sai marsahala ma tondi, salpuhon ma i di portibi on. Asa anggiat tulus ho tu surgo hasonangan i. Martamiang hami gomos, asa dijalo Tuhan i ho di surgo hasonangan i. Selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma hami di angka bapa, angka pahompu on, dohot sude angka pomparanmi. Songon i do nang di inang parumaen. Molo tung adong na hurang lobi, salpu ma na salpu, tapareahi ma na ummuli, lam tu sehatna ma hamu, asa boi mamodai angka pinomparmi tu joloan ni ari on. Sai anggiat ma sogot dao angka abad-abad, laho paborhathon na tutu antong hita tu ari-ari parsatongkin i. Asa tulus sude singkop ulaon i. Selamat jalan ma di ho da anak hasian. Anggiat dibasna sude angka pomparan on, angka na mangan di garego dapot parkarejoan, angka na parsikolaan dapot harus tamat. Jadi hamu angka anakkon, pomparanna marhite gomos tu hami di pomparan on. Unang dalo hamu, hamu na mangalean angka pandangan na denggan, unang lupa hamu da amang da. Ingkon burju hamu, ingkon asa boi dipake ma laho mamodai hamu. Jadi tung di dia pe hamu pomparan ni ompung i, si Josio, si Tomar inganan, sai anggiat ma didongani Tuhan hamu, dipargogoi hamu, dapot rejeki hamu angka pangarantoanmuna be. Tangiangan ma hita, asa boi hita pajumpa di angka ari na denggan muse. Jadi ro sidohononku tu ompung i Jessica. Kabar bisa hidup. Jadi tulus ma ho laho manopot Tuhanta di surgo i. Jadi selamat tinggal ma di hami saluhutna angka pomparanmu, selamat jalan ma di ho. Molo songon i, agar ho pejuang ma ho di keluarga pomparan ni Ompung Sigimbal. Tangis do manelean na tersenang. Aduh, tai Tuhan, gerak. Songon dia ma on? Ingkon boanon ma do anggi da, burju anggi, burju abang ningku. Ingkon abe, ingkon boanon saring-saring sidingkalang abang, abe nang silili abang. Tar songon i pangalak ni Tuhan di ho. Sampuna i molo abe do. Sampuna i molo sidingkalang abang, songon na tumangis do. Marningot tu abang. Jasa ni tu dia be abe abang, di toko abang. Abe, nerakku si berpikir abang. Abe, mati mo bene abang, kia Tuhan i nerakku. Hape ndang sangkap ni jolma. Tuhan do hape na marsangkap tu abangku. Sai mangkorasi ma salam abang da. Asa tercapai abang cita-citami. Singkop sude do dipasingkop ho abang. Sude pomparan ni Sigimbal. Na di dia pe maringanan nimmu tu ahu. Ingkon do pasingkopon molo ho anggi. Hita na mangkatai abang, melalui handphone. Molo adong olo hamu na so sidingkalang nimmu, batal nimmu do. Amang, tai, songon i ma tongtong i. Tuhan i ma, Tuhan i. Amang, tai, tai. Sai mangkorasi ma salam abang da. Ada bakku. Terakhir tu abang. Amang, tai. Sidok ho do abang, hami abang, jolma na lilu abang. Ai, hubato ma sude rukun sude abang. Ai, mangkorasi ma salam abang. Ai, masih kembali abang. Jadi cita-cita ni abang. Ingkon i do tolakku tu abang sude ni. Abe la songon i. Umurmu abang di anak tua ni abang. Ise be maniro diri hami, jadi angka diri hami anak tua ni. Abangku. Dung sese dia lele do abang. Sibeta ini be ko abi laho da abang parjolo bagian abang. Ago abang. Mangkorasi ma salam. Ago, tai, tai, tai. Ago. Amang. Holan anggingku sisonggol tangan i do na boi. Jala pomparan ni Ompu Limbas di Barito, Amang. Amangku. Makasih, Amang. Holan hubaen, Mandok mauliate do hami tu adopanmu ale Tuhan. Ia tangkas di parpunguan nami pada tingki on ale Tuhan, nunga tangkas sada natuatua nami naung nialapmu sian tongatonga nami. Sude do hami marhaut ni roha, ala daging dope na mangkatai. Saonari hami so ondot do rohanami. Songon i ma ale Tuhan. Lehon ma angka hata na tio, hata angka poda tu hami, asa hatop tarapul hami sude sian ondot ni rohanami. Songon i ma ale Tuhan. Di angka keluarga na so haru sahat dope tu inganan on, tangtangani ma nasida, asa sahat tu dolok, asa mardame sonang hami tu paborhathon natuatuanami on. Asi ma roham ale Tuhan, jalo ma tangiangnami on, marhitehite Anakmu Jesus Kristus, oloi ma pangidoannami. Amin. Parmusik nami. Tentang pada godang mulai-mulai. Asa huontasi hami do tulang nami on, tama gondang nami, gondang odas i, laos parubanmu tu gondang siup-siup dohot somba i tu hulahula nami on. Patangkas damang nai.